Hi, ile MBITSI Studio TV hiri. Hina n'wina kwalano twani ku mkhomeleni namuntlha eka talk show ya hina live ya Vutomi. Hiri Vutomi mi kume kwako lomi lavaka kona ya ka social media. Mutani kuma kona. Namuntlha ni mkhomeli nqambi imani DJ Mavayisi. Vari DJ Mavayisi. Ansti vari imani DJ Mavayisi. Oh, Mavayisi. Okay, aniku swala lako mara sihlamuseta ku DJ Mavayisi. Sihlamuseta ku veni kola phakathi ka swo ku veni ku phazamukanyana loko se la u ta swilandza ndlela yin'wanyana ma xi nga phazamisa la eteni ta swi phazama ngopfu loko ni ta ku DJ hikusa a DJ I munhu loyi a fambaka mitlangwini a tijelela a music vanhu va cina mujuma fanile se ni kulolo ngopfu hi ku rhandza ngopfu vito leri nga se li twisisa swo li hlamusela ku yini li ni tshama manyiko se ni ta li landzelela a mi tirhako leyi mina ni tivitaka hi loko hi fambisananga leswaku a ni ta kumeka mini vi DJ hikusa a no va mfamba ni chaya tingoma ta maradi ni chayela vanhu ku vanhu va cina no va artist kumbe ni muendli wa tingoma na ndlela van'wani vanhu lava swi tsakelaka ku veni vata se laha ni ku phazama ni nga kotwa ku vekonyana loko hi ta veka tlhela u DJ se ku hi ta vela ka Mavayisi hi lo vito la mina ke leyi Mavayisi kusuka a wun'wana nini loko ni ti na tswaliwa ta xintu ke lela kokwana ivi hi wena from isibedhlele va ku Mavayisi lexi swi ve so hi tlhela ntumbuluko swi humene tsongo kuna un'we ka n'wina kumbe vakokwani a ku ri Mavayisi ya loyi a nga kumeka ve kona a ve Mavayisi kokwana u tswala bava hi yena a ri Mavayisi loyi se va nga teka vito la kokwana se va li pfuxetela ka mina kahle a pfuxi papa yena papa n'wina papa mina pfuxi ba wakwe la ka mina okay so hi nga byela lana hi DJ Mavayisi I DJ Mavayisi ni nge swi koti ku vita ku Mavayisi I DJ Mavayisi ma ta cinca mi vuyela ku Mavayisi okay I DJ Mavayisi ni mi twi mi khumba kun'wana la ku a mi koti ku famba mi DJ tsiki ya lumiya mitlangwini kumbe mathaveni mina ntirho wun'wana lowu mi wu endlaka hi wihi ntirho ya ntirho lowu endlaka handle ka lowu fambela ku tswikitswiki lomu mathaveni hi lowu wa ku va le kwini ku endlela vanhu tingoma swa xichangani ku nondza swivuli xilungu swa tsandza okay a mi ri ni mikhomanyana kwala I ku producer a music yeah okay leswi ni tirha ngopfu hi swoho manje ka swona sweswo hayi leswi swi nga na nkoka ni nga ta ku ni hanya ngopfu hi swoho swi jisaka muntwi wa mina nada se leswi ni nga endlela ku tsakisa moya ni n'wana wa makwerhu la swi nga ta va tsakisa va sondela tanihi ku nchumu vhela ku wena nchumu tsakisa mun'wanyana loko va ku lama moyeni kumbe mama loko endla music hi ti fakela ndo tinumeri lava hi fanelaka va hi kuma ve va sondela se swi fambi ndlela yo fanele so hi nga byela ni mina lava ku na lava lavaka ku swi tiva maybe mina swi tiva maybe a ni swi tiva mi sungurile ku yimbelela ku kamba nghoma mi ya yi kandziyisa studio ya mina ni sungule hi 2012 nga 2012 a ku sungula ka Vutomi studio studio okay 2012 sweswi 2023 mina malembe mangani American music and mina ti album tingani a dzika malembe na swisisa 2012 ku fika sweswi 11 years komba ho 10 years American music ti album tingani ti album valavula hi xilo xa xo ku na 10 tingoma 5 tingoma 6 7 8 album sungula ka 6 7 8 10 ya mina a leti se ni nga na tona ka loko sungula chaya hinkwato ku ni ti hlayirelini I 3 wa toka hinkwato 3 album a mi nga humesi album humesi tisingili a ni khipha hi tisingili kambe ku se ni venda ti hlayelela ka hinkwato ku ti hambanisela se ti endla 3 ka hinkwato okay matitwela kwalani vanhu a hi vanhu lava ti album I vanhu va tisingili mara loko va ti hlanganisa ti nga okay hi nga ni byelani Mavayisi DJ hi ri risimu ra n'wina ro sungula ya risimu la mina ro sungula ni nghena studio hi loko
hi leri ri nge ti a mutswari I murhi wa wukulu ngopfu loko u rhandza ku yingisa. Hi leyi nga sungula ku number 1 sungula nghena studio ke leyi. So mutswari I murhi wukulu ngopfu loko u rhandza ku yingisa. Leswo yingisela mutswari u ta profita swo tala. Swo tala ngopfu. So kuna nga hlamusela kahle ku kahle a wu teriwi yini ku kumbe ku va leswi swo munhu a lorha kumbe ku va leswi swo u kuma munhu a karhi a ba mutswari kumbe a onhe mutswari swi te njhani ku mi va na miehleketo yo tlhamba ngoma wo fanele. Ya lexi nga fikela ngopfu ngoma wo fana liya ku humelele leswaku ka mehe ku za ni fika hi maphemu lawa ni kule na no huwa mehe for self me. So hikuva ya siringa swa street. Se hikuva ka mina u kuma ku bava a ni munhu ku a nga tlangi vhela a napa. Antawu loko ta fika kwala ka ku veni ni lusa za ku fika ku bava napa. Kwala ku napiwa ka mehe u kuma ku phela a no biyo ntsena mara a swi nga endli ku ni nga hansi na mani kula. Ku fika ni nga za sini swi twisisa leswo leswi bava a kala nga swi lavi mali leswi a ni swi endla ku pfuka ka mina. Nyamuntlha swi ni endle ku veni ni ve munhu ni loko vanhu va hundza lava va ni tiva ku mara mfana lowu mundzuku masiku a tomuka masiku ale munhu wo sombala nyamuntlha I munhu wo karhi. Antawu since a ni ta fikeriwa hi laha ka ku ka leswi va swi lwisaka leswiwan'wana a vanhu wusimisi hi ndlela yin'wanyana a mutswali I murhi tanihi philisi ngo loko vabya loko ya wa ni xava ku phuza na twa nhloko gama ku ta se ni swi teke njhe hi ndlela yo fana liya. Amiri hi swi veka kahle hi shortcut hi leswo n'we a mi n'wi soli mutswari wa n'wina miri kahle leswiyana a wa ni fayetela nkarhi wun'wana ku a wu dyi swakudya u nga chanyelangi a jaratini u nga dyi swakudya u nga endlanga ntirho lowu ni nga rhumela wona swi vula ku kahle a wa endla swona wa zama ku endla munhu. Ya kokwalaho leswi nga ta swi ta fika ku loko va ni rhumela sweswo a ni nga pfumeli number 1 leyo mara sweswi ma swi tiva ku laya a ni wrong se ni tlhela ni swi twisisa loko ni vona ngopfu na mi ku ni byela n'wana nga swi twisisa ni ta ni ta vaseka ngopfu hi sweswo swi. Okay ha ri kwala ka tropicele a swi vutisi phamphamu lawa hi le ka MBITSI Studio TV maswitoms mi kume hinkwako laha hi nga kona mi like mi subscribe mi nga worry just like and subscribe a ri laha ka mhaka mutswari. Okay sweswi mi kurile mi hluphani ngopfu na mutswari mi zama ya kamba na risimu sweswi hi xidyoho lexi mi xi hleketa ku laha mara mutswari wa mina lani a wa right laya a ni wrong ngopfu laya ka mhaka leyi nga endla liya a dyi bili mara lani a dyi right a ni hindisini hi nje munhu wo rhandza ku ya tanihi ku hi mayelana leswi u ni vutisaka xiswona lana nga ta ndza khoma ngopfu point kona swa ku mutswari wa mina a ve right ku vela ka ku first ku rhumiwa ya ku rhumiwa ni nga twana swona a xi ni kulele ku tlanga a ni ngo hela ku ni lava ku endla something kumbe ive na vuyela ka vatswari a no rhandza ku tlanga manje utsongwaneni la mina ka loko va ha ni khuza a ni titwangi ni hluphiwa mara nyamuntlha se ni nga munhu ni titwa ku na mina ni munhu ni ti tivaka ni ta tshemba swa ku loko a vongi va ni tshikile swa ni hi xiswona maybe a ni fanekisi xo karhi vanhwini tanihi van'wanyana swi va vonisaka swo loko ni ku fambeni swi ma fanele liya se ndzeni ta vekilo hi le sin'wini liya hi kolaka ku a va swi kotangi vo va tlhe ku tiyisela kokwalaho ku mi ni twa ku vava ku va va lula ku ni ta za ni kota ku ve munhu. A khensa DJ Mavayisi hi ndlela leyi hi ri xandla ka xin'wana xandla hi khensa ngopfu ne vukona bya n'wina la ka MBITSI Studio TV ha ri kwala hi se famba ne ku na van'wana lava vutisa ni vona ti-message la va ri kasi DJ Mavayisi I mani wa kwini kaya. DJ Mavayisi akaya wa shoko vala ku vona ta vona se avala ku kwati avala to vona kwati le telefono wa ku vona ko va kwatwana akaya mina ni le tirhisela bayiro ka shoko man ikaka mfunga kokole for the tikelo de mashamba ekole lenga kole so ku komisa ni va vizinga le flapo wa kwa okay vito ra n'wina
vito la mina ra le pasini la ri pasini Nelson Silvestre Mabunda. repetani va ta mi twa kahle Nelson Silvestre Mabunda. Mavundza xexo okay Mr Mavundza hello yena mi titwele mi nga ni vutisa hi ndlela leyi ku na van'wana lava ri va lava ku tiva ku i pfuka mi sungula ku nghenela swa music mi tirhina va mani ku ta fika sweswi kumbe va mani lava mi nga tirha na vona lava mi twisaku eclis loko a ni ri na vona na sweswi a ku fani ni ri mahlweni ngopfu lava ni vulavula hi vanhu lava mi nga swi tsakela ku hanya na vona eka music ku ta fika namuntlha susana lavaya vo mi va zondaka fakana mi va tsakela ku na sweswi na loko o mi fonela ku ku na xintirho wena hi tirheni mi nga va very happy na loko o va kule ka ngakana mi nga va very happy mara lava mi va tivaku mizi mi tirha swin'we ndzhaku ya mina ku hi ndlela yin'wanyana ta vula tlhela ka artist ka music ya ka music munhu loyi ni nga ta ku ni ve na swin'we ka swa music ni nga mi tsakela ngopfu vutomini bya mina hinkwabyo i munhu un'we ka swa music loyi nga kumeka ta mi tsakela ni swoswi ni ha ri na yena ka ku ni loko ni angula ku swi karhi swo karhi hi swa tlhela music ni vevukile ku ni nga hatlisa ni tsutsuma na fika ni ve kusuhani na yena a nga xitsayitsayi i munhu loyi ni nga very happy ngopfu ka yena ni nga kumeka ni sapota ngopfu music ka yena tanihi ku la mi titwelaka hi kona music ka kona ya mina loko yi ba by the way swi a bisaka xiswo yena se hi munhu loyi vhele nga tinyiketela ngopfu ni nga mfevha ngopfu vutomini la mina kahle la music. So hi nga byela mina as mi ri artist hi kwini la mi tikeriwaka kona ku loko vo va lava ta mi pfuna van'wana va nga mi pfuna kona ya lana ni ta ku ni ta kumeka vona ku tekeliwa kona xipfuno kumbe ku vonisana na swilava hi lana ka ku a music yongi yo ni vevukela mina ni endlaku hi ku ni ngo ti endle nexe kambe a swi vevuki hi ku pfumala mpfuneteli sweswi ni nga ku swi endleni swa music nkarhi wun'wana xa moxeka u kuma ku a wu na mali nkarhi wun'wanyani wa lava ku endla swin'wana hi ku hambanahambana ka swa music u kuma ku hi ku hava a munhu ka ku tlakusa kumbe ku pfunetela ka swin'wana swona se ni kumeka ni nge ni vona ni tikele ka sweswo hikusa a ni na munhu loyi ni nga ta ku hi yena ku loko ko endleka investire ka swa mina kumbe swa michincina mina hi ya nga hatlisa ni pfuna swi cuke mina straight. Okay, so n'wina mi lava ku pushiwa swa vu-artist mi lava ku pushiwa mi lava ku va na manager kumbe sponsor ho sponsora lexi nga ta mi sponsora swa studio ntsena ya swo tlhela mina sponsor hi xona ni nga vulaka ngopfungopfu xona hikusa ku hava a ni se va na sponsor lexi nga na xona xi ni kotaka ku ni tlakusa ka swo tlhela music. Yeah, you can see ka DJ Mavayisi online eka MBITSI Studio TV hi ri tingoma ta n'wina hi nga tikuma kwini loko hi ti lava so hi nga tikuma ya tingoma ta mina loko mi ti lava ta kumeka hi WhatsApp so tanihi ku nga vuli kona useti ri kona hi kota ku jamuka ku tekeka michumu ya fanele liya a hi koti ku fikelela ku tingoma ta hina ni lava hi nga kuli na vona va tsakela va kota ku downloada va tikuma internet a si kona hi xitalo wo konta loko hambi wo va mi n'wina ni switivi swo tingani leti nga koho kwala mara the most ni kumeka ti ni vevukela loko ni lava ku pfuna munhu WhatsApp va nyika nambara ya WhatsApp ya numero ya mina yi li 06 ivi ku 3 yi ku 9 yi ku 55 ivi yi ku 4 yi ku 15 nambara ya mina yeleyo repetani ku kahlula 063 9 554 158 hi xiputukezi wo evalini xiputukezi 06 3 9
5, 5, 4, 1, veio com 5, 8. Eita, mulher! Ei! Não, mano, escuro com baixo precisa. Eita, mulher! Eu vou evitar o número aí. Ou 7, 8, ou 6, mas qual o problema, Wani? Mas qual o problema? Eu com o número ele é South Africa. South Africa. Chilungu cha South Africa, fala English. So, amsetha mamnika munhu wale Mozambique na bana. Okay, taka na bana meliwa, mabo. Minika munhu lo mitoko ala South Africa. So swi simple munhu byala English. Once. Mabo. Se loko swo ngiwa ene kaya, ka tebe simple loko alisuku u8. Mabo. Loko no 8 ya phambili. Sila pranta ku 03 ku 08 man. So ngisho ngino swiphazama. Sekuna mara leli mlilela 0 what. Ufana mchangana ku ngidonsa Swati. Akonke kwathi akutitolo, kuruko xitolo. Naswona. Mina ke bana uSwati ningethezi Swati mina. Hayi. Seswi indlela mfanele. Okay. So hayi, kensiba ngiselwa mina, hayi mina. Okay, isho hetelela kumbe isho hetelela lexi mi nga xi yisaka mahlweni pfala nomoro. Ya xo hetelela xi nga xi sela ka vayingiseli kumbe valavuteli va mina hileswo mina a ni nge kumeki ni ve munene loko ku nga le n'wina and na tshemba swa ku na endla music ni wu endla ni ri one so ni ve ni wu khipha ndzi byela swa ku so loko ku na laha ni kumeka ku ngi na wu phazama a ni rhandza ku loko vayingiseli va music ya mina loko va ku twa va nga ni heli matimba leswaku va chaka ni hlamusela swi mara no alaya ku na ndhawu so mara loko u landzelanga hi ku twisa a lava ku hlamusela kwihi a hi ngo hi ndlela yin'wana hi ta vulavula nyamuchumunyana hlambanyana swa fana leswiya ya hikusa ntirho lowu hi nga nyikiwa hi Xikwembu wu fana na mfundhisi na teacher ya hi nchumu xin'we swi pfumeleliwanga ku endla minchumu ya le ndleleni so hi leswi nga kombelaka ngopfu swona ka rito la mina wu ganga ka vayingiseli swa ku no ni pfuneni ni ya mahlweni tanihileswi ni nga nyikiwa swona hi Xikwembu swa vuyimbeleri ku na leswi nga ta kumeka ni swi endla swa ku phazamula ka music no mi nga kumeka mina ku ni vonisanyana kokwalano hikusa ma swi tiva swa ku loko nchumu wa xi endla swa lo xi pasisa u ri wexe xa hlupha so na swi tiva swa ku va kona lava nkarhi wun'wani va twisaka manje mphazama ku endlekela ku nga tala vanhu swa tsumbule munhu wun'we se leswi ni nga vulaka swona vayingiseli kambe mi huma kwini ni huma a Xokwe Tresel Biles ya hi sweswo mi titwelile a ku ri Madyisambitsi na DJ Mavayisi hi ndlela leyi ri cope hi fambile mi ta ya kuma ka YouTube danko